inggih punika I Gusti Agung Mega Mas Dewi Pertiwi. Duta saking Banjar Sampalan. Majeng ring pamilet mangda sayagi. Tes, tes. Om Swastiastu. Inggih, jero bendésa sané kusumayang titiang, para panuréksa sané wangiang titiang, para semeton sané tresna asihin titiang. Mangkin titiang pamilet saking Banjar Sampalan. Wastan tiang I Gusti Agung Megamas Dewi Pertiwi. Ring rahina mangkin titiang jagi nyarengin wimbakara masatua Bali sané mamurda I Kambing Takutin Macan. Inggih semeton sareng sami, mangkin titiang jagi masatua. Melahang nika malinggih. Pirengang nggih. Ada koné tutur-tuturan satua, I Kambing Takutin Macan. Ditu, di tengah alasé ané linggah tur bet, punyan kayuné gedé-gedé. Padangé sambah. Di tengah alasé ento, ada koné macan ané nguasa-nguasita alasé. Goban macané ento aéng tur galak. Matané ngendih, kukuné lanying, kumisné jering, yén ngejengit pesu calingné nyap-nyap. Kéto munyin macané semeton. Sawiréh ngrasa kapining kuasa, kéné unduk i macan mamunyi. Nyén mai bani ka tengah alasé clapat-clapat. Lakar amah, lakar bés-bés basangné, lakar caplok baongné, lakar pakpak tulangé. Né waké macan ngelah alasé né. Kéto dogén sadina-dina tingkah i macan, setata ngamati-matiang buron ané cenikan. Ento mawinan buron di alasé ento mendikang. Jani, kacrita ditu di tegalé ané tuh, di bongkol bukité, di sisin alasé, ada koné kambing ané setata naanang basangné layah, setata naanang buangan ama-amaan. Kambingné to, kambing luh, madan Ni Masaba. Ni Masaba ngelah ia panak luh aukud, madan Ni Wing Sali. Apang tusing setata gelem, Ni Masaba kapitungan ngajahin anakné Ni Wing Sali. Kéné munyinné. Mbék, mbék. Ning, cening Ni Wing Sali, mémé lakar luas ka alasé. Lakar ngalih ama-amaan, lakar ngalih don ané lumbang-lumbang, gadang-gadang. Jaman janiné ané ngalih neduh vitamin, Ning. Masaut lantas ia Ni Wing Sali. Mé, yang céngak jumah, Mé, yang milu céngak, Mé. Masaut ia Ni Masaba. Mbék, mbék. Nah, Ning, yén kéto pangidih ceningé, mumpung nu semengan, mai ajaka majalan ka tengah alasé. Sakéwala, yén suba neked di tengah alasé, cening da joh-joh tekén mémé. Sawiréh di tengah alasé ento buroné galak-galak. Majalan lantas Ni Masaba ngajak Ni Wing Sali ka tengah alasé. Disubané nganteg di tengah alasé, aéng girang pesan atiné i tambing ajak dadua, sawiréh nepukin alasé ento linggah. Punyan kayuné gedé-gedé, donné lumbang-lumbang, gadang-gadang. Ditu lantas I Kambing ngajak dadua ngamah sambilanga magending-gending. Mbék, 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 mbék. Kanti basangé betok. Disubané betok, ditu I Kambing ngetis ka jebetén punyan kayuné ané gedé. Mapan anginé kesir, kesir. Iya, I Kambing ajak dadua. Pules kanti lep-lep. Nah, jani uli dija kadén tekané. Saget I Macan suba ngintip I Kambing pules ditu, sambilanga ia ngrempeng. Buron apa saja to? Awakné koléng, tandukné nyap-nyap. Ditu lantas I Macan makin ia I Kambing. Disubané paek. Makesiab ia I Macan mara ningeh munyin I Kambing buka kéto. Sambilanga ia nyerit. Buron apa saja cai? Bani cai mai ka tengah alasé clapat-clapat. Lakar amah jani, lakar bés-bés jani. Masaut lantas jani masaba. Eh, cai macan. Tusing tawang cai. Awaké né buron sakti, né tolih, tolih tanduk kainé. Di buncuk tanduk kainé né malinggih Sang Hyang Tiga Sakti. Yén kai maan gedeg, nyidang ngunang alasé né, kanti cai pun sengeh dadi aon. Lantas, mara I Macan ningeh munyin I Kambing buka kéto, jeg jejeh ngetor ia. Jeg macucun jalér, uning semeton artiné kan macucun jalér. Jeg macuut ia sangkaning jejehné. Jani, kacerita, I Macan ketemu ia ngajak I Bojog. Éngkén semeton, ampun tiang mirib cara bojog. Jani, I Bojog matakon ia ngajak I Macan. Beli, Beli Macan, nguda beli cara jejeh buka kéto? Apa pada jejehin beli? Mara jani yang nepukin ada macan jejeh buka kéné, ikuhné bungker. Angkiané sengal-sengal, apa pada jejehin beli? Masaut lantas ia I Macan. Apa tawang cai? Beli tuni mara nepuk buron aéng nawang. Gobané aéng. Awakné poléng. Matanduk nyap-nyap. Itu lanang jejeh. Kejek lantas I Bojog. Eh, beli. Nguda beli gelap buka kéto? Buron madan kambing. Nguda beli takut? Kadén suba cai, anggo beli saté, anggo beli raos. Sing patut sing beli jejeh. Mai, ajaka ia ngalih kambing. Masaut lantas ia I Macan. Ah, sing nak beli. Takut beli. Nyanan mati nyanan beli. Pun sengang bangkén beliné. Cai dong élah, ngidang menék punyan kayuné. Masaut lantas ia buin I Bojog. Nah, amun beli masih percaya, mai, ajaka masabo iku ngajak icang. Lantas, alih to ia I Kambing. Disubané I Macan nyak ia masambung ikuh ngajak I Bojog, ditu lantas majalan ngalih I Kambing. Niwin sali, jejeh ngetor ia, mara nepukin I Macan ngajak I Bojog suba paek. Ngeling ia sambilang ngelus batis méméné. Mé, éngkén jani, Mé? Ih, I Macan ngajak I Bojog suba paek ia, Mé. Lantas, madaya upaya ia masaba, uapa bunguté aji buah gondola, apang cara nak magetih-getih. Jani, I Macan ngajak I Bojog suba paek. Lantas, Jag-jagina ngajak Ni Masaba sambilanga nyerit. Eh, cai bojog, nguda cai mara mai? Aba macan ngamah utang. Dugasé ento, dugas cai kalah matoh-tohan, kadén cai majanji lakar ngaba macan oktopus. Nah, sing kan, énggalang, énggalang, mai aba to i macan lakar amah jani. Mara i macan ningeh bunyin i kambing kéto, mangrengkeng ia. Awaké uluk-uluka ajak i bojog. Abana mai mamayah utang. Ditu lantas nyerit ia buin Ni Masaba. Embék, embék. Eh, cai macan, nguda cai nu ngoyong ditu? Mai, énggalang, énggalang, lakar amah jani cai. Yén cai tusing percaya, to, tolih di séméré, mara san cang ngamah macan, né tolih bungut cainé magetih-getih. Lantas nengok ia i macan kemu ka séméré. Mapan saja tepukina ada macan ditu. Malaib ia sambilanga ngledeg i bojog. Disubané kéto, kedék ia Ni Masaba. Embék, embék, embék. Eh, saja mula ia i macan nak mula buron belog. Mapan to, lawané padidi kayang seken ada macan mati ditu. Lantas, i macan malaib ia sangkaning jejehné, ngawal ia malaib ka bet-betné, ka dui-duiné, sambilanga ngérét i bojog. I bojog katulung-tulung, "Tulung, tulung!" Lantas tepukina, sing tepukina ada pangkung gedé, ditu ia maclempung, buk, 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 bar, tepén batu ané gedé. Ditu lantas i macan ngajak i bojog kejét, kejét, lantas mati. Inggih semeton sareng sami, élingang, sampunang nuutin tingkah cara i macan, ngrasa awakné gedé tur kuat, malaksana nganggoang kita, nanging tuna wiwéka, sinah lakar kalahanga ngajak i kambing. Inggih semeton sareng sami, ingetang malajah, malajah ngajahin alit-alité apang, ngajahin alit-alité mabasa Bali, aksara Bali, apang tusing iraga anak Bali tusing bisa mabasa Bali. Inggih, asapunika sané prasida atur titiang, titiang yén wénten iwang, titiang nunas geng rena sinampura. Sinampiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.